Jenit jenit janala dibong, socket bojeyong. Te seni itteni boja oye. Hor hone floor bottun bana 8 inchi ojol obode. Otirikto ole 9 inchi ojol obode, 9 inchi o noi di, 8 inchi ojol obode. Floor bottun ala je ama window bo mane janala bo ai. Ei so. Iyen do edokke gurinei amar aro floor banebar age do. Ei floor aniyo song noi, se poredi aro tiles dibong, sin jebogoi 4 inchi, 5.5 inchi haja hacche jebogoi bekkan song guri arai. Se poredi ugurede 8 inchi amar. 8 inchi obode ama janalagun ala jade. Ei nijo nijo gurinei ye homba homba janala glass de obak. Oja iyegan floor bottun ala je 8 inchi ojol obode. 8 inchi ojol jokke obo janalagun dangor obak. Ami Buddhist une jehetu bojine boji je kuno dhormo program bhabona sadhona guri sokkene aba bajibo diya janalagun hulile thanda guri jada jadi, iye aba bajibo. Tumi so janalabo emon dangor di, e hammo loi o hammo olode 14 foot 10 inchi parok. Hintu janalabo obode 13 inchi, iye, 14 foot, 14 foot 10 inchi parok, janalabo obode 13 foot, tar mane ebeladi 1 footottun hom, oboladi 1 footottun, bana ebeladi ekkan it, oboladi ekkan it. Sedokke gurinei mane obode ai. Te iben bekkan janala jar oi. Dol gurinei glass dibong, pach palla, pach palla obo janalagani ai. Ei init glass dibong, biret biret obak janalagun. Dol obo. Sokke te aro hi hoide glass-or jokke dibong, 8 mm glass dibong, 8 mm glass. Doro doro janalagun hobor pone tumi. Janalaguno pattigun obakke 2 inchi ar 5.5 inchi obode. 2 inchi ar 5.5 inchi, se janalaguno pattigun je banebong. Karon 2 inchi fully, siyen olode ronda tonda bekkan mari marai 2 inchi dadot hedo. Nole do janalabo dol nei obo, padol ole ojol ojol benga oi jabogoi. Begebo. Te aro jigun oi sockettun baneye, fully 4 inchi ronda tonda bekkani mari marai, siring mari marai. 4 inchi ar 6 inchi ye, mane 4 6 ai. Mane iyegun, sockettani ai. Undi toye siyeni. Ei, itteni ekka tinno serbo din, serbo paccho din dorok. Haron sockettun etto heavy heavy dangor dangor, ekko socketot 12 foot gaj. Gor gor 12 foot gaj ekko socketot lakkede, bana sockettut doroja janala palla, se pallani aro sini alada hoda. Jatte 12 foot gaj bana sockettut jaro full sini size-or jaro ektal heavy. Senotte hi gora porer amar? Itteni akke sore sarai, itteni akke sore sarai 5-7 din homedi doro gora porette. Itteni akke doro obo 5-7 din, 7-8 din. Jokke nahi cement-ani doro obo, sokke te se iyegun ami bojebonge ai. Sockettun bojebonge. Ei hiyongan edokke soddaban soddabodi dayok dayika. Tomar dan dhormo gocche tenga poije. Bek ekko ekko tenga, ekko ekko poije. Mui hamot lagei donge. Ei indi je iye bo doran obode. Doran hobor pone? Doran obode ekkena uno 10 foot ojar, ojolan obode 11 foot oye doran. Senne size guri rage. Birat bor raja doro dokke gurinei, sedokke rajbari doro dokke. Indi uni sockettan bad didai bana bana dorano agalakkano obode olode 9 foot obode, 9 footo haja hacche ai, 8.75 foot obode agalakkano indi doranor. Birat dor obo, di pallar banebong. Sen hingiri banebong ejo buddhi thik gora noi, haron etto heavy dor obo. Sen bana bana kobja loi no thebo. Expert, skilled labour ba sedokke mistirire hobor poribo. Se dorojagano boran 10 bojor, 15 bojor, 20 bojor song duli no pore para hi bebosta gora oi. Se jinissan guribatte. Hol bola de, ama ibe ole bej jaga bola hiyong obode hitte. Ami olode muro muri langelo pidit thei do. Jora nili ekkore bor bobatte dokke boi eri do. Ei ye Buddho, Tuddho, Buddho bek uri jebakkoi de Bhogoban jora nili. Se boyer baide, boyer baide, bor bobaide dokke oide. Satte doroja janala bola hiyong ama siyen. Olor guri. Sound system un bile ek dagi bo sound system agonde bor bor gurinei. Jibe hanjaba hure bojibo siber hano ari padi jar. Jibe durot bojibo siber te ekkena bej durot bojileyo no buji aro edokke. Durotto gome no buje de ole hai bocche de siber hano ari padi jar. Sedokke ami no guribong. Sound system un ami hi guribong? Je jot bocche te sot jogacche mide guri robo sune para. Sigon sigon sound box, bor bor sound box noi. Bor bor sound box-un do ami programot bhante iye dayok dayika no adile ui baredi udonot dibonge. Bidiredi sigun di obo, sigun dol dol sound box dibonge, sigon sigon. 10-12 bo sound box goda iyebot jokke. Ui cinema hall-ot jedokke guri than sedokke guri. 10-12 bo sound box jokkene goda hall-ot dibi. Gai gai dol guri bujibo je jot bocche te sot. Ei sedokke guri dibonge ama system-an olode. Jibe hai hure bocche sibero hano ari no padido. Je durot bocche te oyo bile robo hi hodon sengeri. Te no pai para, no buje de dokke guri. No buje sengeri te no pai para. Buddho Dhormo Sangho, Buddho Dhormo Sangho, Buddho Dhormo Sangho.